As escolas municipais de Música e de Arte de Vilanova comezan novo curso con importantes novidades. Pola súa banda, a Escola de Música inaugura curso coa motivación de que antes de que remate este ano trasladarase desde Vista Real ata o novo auditorio do Esteiro, que, tal e como indicou o alcalde esta mañá na presentación do novo curso, estará listo ao longo deste ano. Las obras nunca se puede decir exactamente cuándo acaban. El plazo legal de ejecución es hasta el mes de febrero. No sabemos, esperemos que no haya retraso, pero bueno, lo que sí nos gustaría, y eso sí que es un compromiso, desde luego clausurar, teníamos que clausurar con el concierto final. El reto es que en el nuevo auditorio pues demos el concierto de final de la Escuela de Música Municipal, no. Máis menos todos os anos estamos tendo unha cuota de alumnos fixos, estamos falando de ao redor de 110, 115 alumnos, nunha escola que ten moito alumnado, me refiero, estamos contentos polo alumnado que temos, porque ese alumnado está disfrutando das nosas asignaturas. No que respecta á Escola de Arte, clases que se imparten no albergue das Sinas, comeza este curso con novidades de cara ás materias e disciplinas que aprenderán os estudantes. Hoy día, y además el Concello de Vilanova está apostando pues de una forma muy actual por las nuevas tecnologías, o sea, por el diseño de 3D, por el uso de los drones. Entonces esto es importante que las madres, sobre todo, y los padres sepan que, por ejemplo, para los niños es muy, muy recomendable el desarrollo de la creatividad. Este ano a Escola de Arte trae outra novidade, que é un obradoiro destinado a maiores para desenvolver a súa memoria e non perder habilidades, que terá lugar os mércores de 10 a 12 da mañá.